نداء الإسلام. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلاة وسلاما على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jarinya mga umat al-Islam, magmaap ka mo bang sopa mabihantang nami midpid matuwihan ni biya tingog sing kami. Naasaw sinam biya ampay ni biya panagnalong simbahasa bihaon. Sa kawaing kahanggawan ko, asab sim pagpuka-puka ini na mapusat. Biya sinji maturid talupa so abun sangil na pusat kaylo. Kaya kusukan hati ko sim pagpusat. Dengan sabab yan mga umat al-Islam, itukbal na to in pagsarang sukul iwan pamudji pamahasot si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala karena sin tamba manamba in biwugso iwan dirihilan kato taniyo sin Allah subhanahu wa ta'ala sin sa taud-taud ni'mat. Lagi mga umat al-Islam, in pangadjian sing kita niyo haruman ini amo na yung pagbahasahon zikrun ni'ami. Mga bahasa sinukan amo na yung pagpanduka ang mga ni'mat hiyanog hara biyugso kato taniyo sintuhan na to Rabbul Alamin. Dengan sabab yan mga kakasising kami agam Islam, in pagbasahon at zikru pagpanduga atawa kang pagtumtumlong simbahasa in ini naon siya hatu parkala. In pagpanduga ibang pagtumtum naon siya hatu parkala isa do hatu. Amuna in yakunu bil qalbi wal lisani wal jawarih. In pagtumtum atawa kang pagpanduga mga umat al-Islam in ini naon siya labay apangatayan sing kita niyo iban harila salta ini katunia amunin hanggaw takbaran sing kita. Ang kanalong si maas puna analong yung pangatayan ang painuno lilalaw nga iban sininang sabab yan long yung mainuno yan long yung mahalaga. May ta mga umat al-Islam na kauna yung pangatayan ang pain lilalaw nga himumungan sampil paginhawabaran sabab impangatayan sing kita ni amo ini. Den di ini nakakantong long sing bahasa. Kontrolado niya indua parkala amo na indila iwan sinanggaw takbaran. Sabab uno-uno kianiat sing pangatayan sing kita lumahil si harila amo na hinimumungan hilaptik sing kita salta sambakun sing ginhawabaran sing kita niyo. Hangka na rin nga sabab yan inagi sinabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Bunal tuod inagi sinabi kulang maglabi na niya sinukan in katan sinamal si manusia in siya labay sa jaun haniyat siya saltaan sin niyat sin pangatayan si manusia. Dengan sabab yan mga umat al-Islam intu parkala ini kiaway ta si magdadaman. Long si magdadaman, afadat kumun na'ma'u minni thalatha, lisani wa yadi wad damirul muhajjaba. Dihay ni mga umat al-Islam na langkum, iwan nakandot into parkala hatungod sin pagzikir. Pagpando ka mga nikmat sin kita niyo. Ang mga nikmat sin Allah Ta'ala, yanog hara marikato tanyo sin Allah. Dengan sabab yan, mga umat al-Islam,
Lang Syekh Ibn Uthaymin rahimahullah hatungod sin tafsilan sin ayat ha suratul Baqarah amu imparman sin Allah Ta'ala wadhkuru ni'matallahi alaikum. Parman sin Allah kulang maglabi ha makna niya sinugan pamanduga kamu ha mga nikmat yanug hara biugso sin Allah Ta'ala mun kaniyo. Dengan sabab yan mga umat al-Islam lang Syekh Ibn Uthaymin rahimahullah wadhikru yakunu bil qalbi wal lisani wal jawarih. In pagpando ka mga umat al-Islam, in ini naon siya labay ha pangatayan muna iban harila salta hini katuni amunin amal singgin hawabaran. Biya diin mga umat al-Islam. Dan ini siyabut fadhakaraha bil lisani an taqula an'amallahu alayya bikadha. Biya diinin hantang mga umat al-Islam. In pagpando ka, pagtumtum si mga nikmat yanog hara sinallahu ta'ala laway harila sing kita. Amo na mga kakasiksing kami kami Islam inumian kita. An'amallahu alayya bikadha. Amo niyanog haraan ako sinallahu subhanahu wa ta'ala sin nikmat bihay nibihan. Amo yan mga umat al-Islam. Aparman sin Allah Ta'ala wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Amo ini indalal sin kita hatungod sin nikmat, hatungod sin pagpanduga labay harila. Ulang maglabi ha makna ni haparman sin Allah suratul Duha ayat 30 tagisa. Arapod in mga nikmat sin Allah Ta'ala yanog hara kay mo sin Allah fahaddith soy-soyan. Narandihay ni mga umat al-Islam, buko ni pagyanong suy-suy pagabbo. Ingkay ba na magsuy-suy si animpultan? Bihan sana, nabukong bihad to yung pagyanong ni panuy-suy sin Allah, in ni'mat yanog hara kato taniw sin Allah. Sakawa, in pagyanong hipasuy-suy in ni'mat dendihay ni, an yakuna mau'idhatan lana. Amo na maun, in pagtumtum yan, in pagpando ka mga ni'mat, salta hipanoy suyita inimat yan yanog hara kato taniw sin Allah amoy mahinang patumtum salta bulansang kato taniw sampil pamaruwaing din kato taniw. Dengan sabab yan patusni ala Allah azza wa jal biha. Sabab yan mga umat al-Islam na pujihun tayo Allah subhanahu wa ta'ala. Hasawab si mga nikmat yan, hasawab si pagpanduga ta mga nikmat sin Allah Ta'ala in makaiyan kita Allahumma lakal hamdu ala ma an'amta alayya bihi minal mali awi zawja awil awladi aw ma asbaha dhalik. Law sin Syekh rahimahullah. Amunain umian kita, o Tuhan ko, kay mura tuod in sa taod-taod pupudjihan. Hasawab sino no, hauno-uno na hiyanog hara mo kako. Deng naman ha pangalta aasawa mga sila tak-asawa ngatan mo jay awil aulad iban sinuno iban si makaanakan bay kostads wa dhikruha bil qalbi iban biya di nisab impagpandu ka sin nikmat sin Allah labay ha pangatayan sing kita amunain lang sin Syekh rahimahullah an tastahdhiraha bi qalbik. Amo na impahadirun sin pangatayan sin kita niyo mga umat al-Islam. Biya din hinantang mu'tarifan bi annaha ni'matun min Allah. Amo na in kahagarunta in katantan sin yanog hara kato taniyo sin Allah ha nikmat yan na inyan mga umat al-Islam. Inyan dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan Allah subhanahu wa ta'ala mga umat al-Islam. Sabab wayron hilan nang way hijipon way hitawsog way hikatan. Ingkatan hinihiyanog hara kanila sin Allah. Inya nikmat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Imparman ni haparman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Wayron deng hamanga. Nikmat hiyanog hara kanil sin Allah ta'ala. Inya dengan Allah subhanahu wa ta'ala mga umat al-Islam. Wa dhikruha bil jawarih damikyan mga umat al-Islam pagpando nga mga nikmat labay hanggaw takbaran anta malabita atillah yarina
ini ka amin katuniya pagpando ka labay hagin hawabaran sing kita niyo amunain usalon tain nikmat yanog hara kato taniyo sin Allah amuin labay ha pagtaatan pa Allah subhanahu wa ta'ala wa an yura atharu ni'matihi alayk salta amin kakitaan din doon habal amin balibak ka sin nikmat yanog hara kato taniyo sin Allah subhanahu wa ta'ala mga umat al-Islam. Dari nga sabab yung mga umat al-Islam, uno wahain pagyanon ni'mat. Sabab, ang kaiba na napanghati ten ni'ma nangantaw, ang biyaw nagngangantaw na babae, iapo ni'ma lang yabihan. Arakala panghati tamu yadto, nabukon mga umat al-Islam. Yung pagyanon ni'ma, maun ima bihi min rizkin wa malin wa ghairi nasabbut al-mu'jamul wasit. Impagyanon ni'ma amu ingkatan sa barang ni'mat yanog hara sin Allah. Deng naman harijiki, ununo na rijiki. Wa malin iban sin pangarta wa ghairihi iban sin maruaing pareng kaniya. Dengan sabab yang mga umat al-Islam, amu yan, impangajyon sing kita amu pagbason zikrun ni'am. Pagpanduga ha mga ni'mat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karena mga umat al-Islam, inallahu subhanahu wa ta'ala nang daaki ka tuhalom sing Quran maha mulya mamanduga kita ha mga nikmat yanog hara sin Tuhan. Intanda na nagparman inallahu ta'ala ya ayuhan nasu dhkuru ni'matallahi alaikum. O kamu mga manusia parman sin Allah udhkuru ni'matallahi alaikum. Pamanduga kamu ha mga nikmat yanog hara kaniyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Damikian parman pa sin Allah ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum. Akan nagsisibulin ayat. O kamu mga namamarat saya pa Allah subhanahu wa ta'ala, pamanduga kamu ha mga nikmat yanog hara sin Allah subhanahu wa ta'ala kaniyo. Dan dihay ni mga umat al-Islam pangasu. May taksiyabot pa sin Allah ta'ala manusia dan dihay ni ya ayuhan nas. Miyukhatab manusia pagusambuk ayat amanu na isab. Unim piyak biddaan mga umat al-Islam. Nalong sin mga ulama sing kita no mga kakasi kami sinakam Islam. Sabab may ta, impagpando ka nikmat mahinang sabab si manusia hikahidayat niya katudyo niya hapag agamad to pa Allah subhanahu wa ta'ala. O kibihan. Dami kamita. Dia akpasin Allah ta'ala. In mga sila bariman alom singkuran amanu. Para hal bariman na. Kaya ingatan tem bariman. Timutunay na sindia akan sin Allah. Bukun ka. Amo na ba? Sagawa iyan pa sin Allah ta'ala. Udhkuru ni'matallahi alaikum. In mga sila bariman. Kaya ingatan ta. Yung pagpanduwasin nuno, si mga ni'mat sin Allah ta'ala ini, amu imahinang sabab di tahikawa di ngalikusan sinakam Islam. Hangka na miyukhatab sin Allah ta'ala mga bariman, mga sila amanu, na mamarat saya kimakahagad pa Allah ta'ala, sabab in iman mga umat al-Islam, yazidu wa yankus, magdugang seban sino, magdagdag, biya din tuaning kaagi, magdagdagin iman yan iban si magdukang magganap. Biasaan sa pantun batiri magkalubat na huuntuan. Na yazidu bi ta'atir rahman wa yankusu bi ta'atis syaitan. Yan. Ang si mga ulama. In iman sing kita niyo pamarat sayat sing kita niyo mga umat al-Islam. Magtaas siya. Biya din pagtaas bang kita niyo tumunay sing pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na impagpando ka ini ding mga daakan sin Allah ta'ala insya hambuk ding mga pagtaat pa Allah ta'ala hangkan lang sin Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu udhkuru ni'matallahi alaikum. Miyukhatab sin Allah ta'ala mga sila bariman in papandugahun sin mga nikmat yanog hara kanila sin Allah. Habat daha supaya kadugangan in iman pamarat saya nila pa Allah subhanahu wa ta'ala bang sila nakapamanduga. Kaya tutumtuman nila nikmat din doon kanila sin Allah. Bihan mga umat al-Islam. Pag-uus ta kumaon, alhamdulillah.
bihadto kasabutan tamad ti sinuno. Magsukur kita madti pa Allah Ta'ala. Ampayan, makon mga duyan, auno ko nakaput duyan ni masarap pa karaw kailo. Di makayan, alhamdulillah, masarapin duyan ni. Sa masabot, hauno ko nakaput duyan ni, atau hauno ko nakawisin duyan ni. Di makasabot, alhamdulillah na. Dihan mang umat al-Islam. Damikyan wayan kusubita atis syaitan iman. Amuin mawa siya bang makahinang maksiat makapagtaat siya syaitan mga umat al-Islam. Dengan sabab yan mga umat al-Islam. Impagpando ka pa Allah Ta'ala, impagpamando ka ha mga nikmat yanog hara sin Allah Ta'ala, lawang sin Sheikh Salih Al-Usaymi hafidhahullah, fayastad'i dhalika thalatha manafi azimah. Mangindahi kato taniw hasawab sin pagpando ka ha mga nikmat yanog hara kato taniw sin Allah, amuin mangindahi kato taniw patupar kala sa lagu-lagu. Unuwain tupar kala yan. Law sin tawsog tiyo da santuan turen taud. Suwela nga ganapanupat na turen siya butday di mga umat al-Islam. Awaluha panagnaan din nga mga mangindahi kato taniw. Hasawab sin pagpamandukat ha mga nikmat yanog hara kato taniw sin Allah. Tauhidullah subhanahu wa ta'ala siyabot sin Sheikh. Amunain mahinang sabab sin pagpamandukat ha mga nikmat yanog hara sin Allah. Hinagpapanjari sin langit yaun. Nikmat sin Allah. Impagkaunsin kita. Nikmat sin Allah Ta'ala yanog hara kato tanyo. Di tasay di masaypo walang sin basa. Di kailo. Abutan akun-akunon sin pikilan sin kita numang umat al-Islam. Nikmat sin Allah Ta'ala. Amin yanog hara kato tanyo sin Allah. Dengan sabab yan, bang imano siya. Iwan sin bar iman. Makapamandu ka siya sin nikmat sin Allah, dihay ni mangindahi kanya sin kapanawid niya pa Allah. Sabab may ta, pagkaon na sinista, misanda kumantamban atawa piyatay, ngan piyatay sa piyatay patiug na panagbihing, na, hasabi niya hini, makapamandu ka siya sin nikmat sin Allah, ami manudloy kanya. Si manawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bi'ilmi al-abdi anna hadhihi ni'ama allati hubiya biha hiya minhu azza wa jal. Karena may ta, makapanawhid inmano siya asab sin pagpamandukan niya. Ha mga nikmat sin Allah Ta'ala sab sinuno. Sab sin kaingatan niya. Kaingatan si mano siya. In mga nikmat yun niya hara aming kasusuban niya yaun. Inya untoy dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Biya na sinasabot tahaparman sin Allah kaina. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wairon din nga mga nikmat yanog hara sin Allah Ta'ala kaniyo inyan din nga Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan sabab yan bang umat al-Islam falmun imu alal hakiki huwa Allah azza wa jal. Matan amin nagahanog hara sinu sin nikmat kato tanin sin Allah amunin Allah subhanahu wa ta'ala. Dengan sabab yan lang sin Sheikh Salih Al-Usaymi hafidhahullah wa dhikrun ni'ami yudhakkiru bil mun'imi subhanahu wa ta'ala. Asawab sinuno, pagpamandu ka taha mga nikmat sin Allah Ta'ala, dihay ni mahinang sabab, sinuno, ika tumtumta, bang hisyu naghanog hara kato tano, nagdihil, sin nikmat yaun, mga umat al-Islam, naamunin Allah subhanahu wa ta'ala, amoy mga umat al-Islam. Ini karuan niya din mga mangindahi kato tanyo, pa, to parkala, pagyano nini ang matungod sin pagpamandong ha mga nikmat sin Allah. Ma'rifatu kathrati ni'amillahi azza wa jal ala ahadihina. Yari na ni karuan niya. Hasawab sin pagpamandong at ha mga nikmat sin Allah ta'ala mga umat al-Islam. Dihay ni kaingatan ta in taud sin nikmat sin Allah ta'ala. Amin biyugso yanog hara niya marikato. Sabab may ta. Bang nato kanalon batlong tagauson tahitungon. Ibang bilangon. Di na to kakausan mga umat al-Islam. Bilangon yung mga nikmat sin Allah Ta'ala. Amo sadya rin di wa fi anfusikum afala tubsirun. Amo sadya rin di hini mga umat al-Islam. Agin hawabaran sing kita niyo. Di na to na masaypwa.
Di na to na maitungin ni'mat yanog hara kato taniyo sin Allah. Ang kana suway pagsukuran si manusia. Kita way matatay ni biutang habubutangan. Bangi matatay ni biutang mga bulik po kay kau ni kuno. Binsan na kita magpanaw. Nagtatay ko nagpapanaw. Allahu Akbar. Kita may mga umat al-Islam. Mga ilong tayo ni biutang. Amin lungag ilong tayo harap pababa. Bukong pataas. Nabang biutang pataasin lungag ilong ta. Allahu Akbar. Pagulan. Mahipo kita sinuno. Sintuwig deng hatasin langit mga umat al-Islam. Nari nga sabab yung mga umat al-Islam. Masabab sinuno. Pagpamandu kasi ni'mat sinallahu ta'ala. Dihay ni. Kaingatan ta si mataud to iniyanog hara kato taniyo sin Allah. Si mga nikmat tamba manamba. Dirihilan kato taniyo sin Allah ta'ala. Diyan mga nikmat. Salta di na to masaypua. Haparman sin Allah ta'ala suratun Nahal. Ayat 38. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bangyo bilangun iwan saypuahun. Endeng ha mga ni'mat sinallahu ta'ala yanog hara kanyo la tuhsuha di nyo kakausan bilangun. Iwan bistahun mga umat al-Islam hawaita sinallahu subhanahu wa ta'ala. Hangka na mga umat al-Islam. Bangin kita nyo masing-masing na mamanduwa sin ni'mat tirihil kato tanyo sinallahu ta'ala dihay ni kawakan na to in katan sin ni'mat mataud dirihilan kato tanyo sinallahu ta'ala. Bukun yung pagyano naman ni'mat alta amuin miskin lang na wairul mo ni'mat sintaw yan wairun sin bukun mang umat al-Islam hawaran ta sadya ni'mat na yan haparkala sa ni'mat sa lagu-lagu amunin ni'mat kabuhi sabab din di hakabuhi Dendi hay ni nababagot inamal sing kita. Nababagot yung mga rejiki sing kita. Pasalbang intaw patay na miya patelong sintaw tapul. Nauno na yung guwa niya. Nawayroon na tuwan rejiki sin Allah. Mabugto na. Damik ka mabugto nin amal sing kita. Damik yan mabugto nin amal sing kita. Amura kumanin to parkala. Di nato na sabuton. Amo yan mga umat al-Islam. Salta. Pagpanduan na to sinambok ni'mat. Aung patuy kailo dengan mga nikmat nakatatapok wala nato kita. Di anabutan sim pikilan nato di abutan akun sim amin pikilan nato mga umat Islam mga nikmat yanog hara sin Allah ta'ala. Angkan na bangaon dengan mga nikmat nalawa den kato bihan nasuway nato pagsukulan nadakala inuno ingganti sin Allah labi mas marayo payad to. Arakala ingganti sinallahu ta'ala lawi pa indayaw rin ang mga nikmat amuin nalawa ka to tanyo yadto. Diya sinambok habal history sinambok sultan iwan sinamin prime minister niya. Iwan sinamin amin prime minister niya tuan. Ninambok sultan iwan sin prime minister niya na kababata sila. Ba ko tanar ni. Ang kakaran sila rin kabata-bata nila sabil simulig. Nanay ng sultan manin bagay niya yaunbihan, nahambok adlaw mga umat al-Islam, naghahait siya sinaming puddang niya. Sabab ng zaman na kaunayat tuad, may naat patuan, di minum na, sa maguno, maghait muna sinuno, sin puddang niya. Na, misampasambya din yung puddang yung katumpulan niya, humait da sabang adlaw-adlaw may naat yun, huyasa. Bihan mga umat al-Islam. Naroon mo yan mga umat al-Islam. Adlaw-adlaw paghasaon niya namuin, pahayton niya in puddang niya yon kailubihan na kalapdusan inuno imbakul na nautod. Paglakdusin bakul niya ini nautod, uni nakika na sin prime minister niya ay ikaw lang ang maso sa sultan. Nautod yung bakul mo yan kaya rayaw. Nautod yung bakul mo yan kaya rayaw pagsukul ko pa Allahu ta'ala ni'mat. Allahu Akbar. Naroon mayan mga umat al-Islam, di wala ni sultan ini. Biya lang ang insulting kay mo yan. Sa may ta, nautod ni limak imbakul ko. May ta umiyang pa ko kiyarayaw. Allahu Akbar. Ikaw kunot. Tuan Mohsin, pang mauto di mabihat ti mabakul mo biya ini. Kung siya nung pa ko nakiyarayaw sa ning pagkautod simbakul mo yan. Naruwala nin tao, biya lang nga pang insulto ka ako. Biya lang nga gura-gura. Asab simbiya duwal sin sultan ni mga umat al-Islam, piajil niya yung bagay niya lagga. Allahu Akbar. Amin prime minister niya ini. Piajil niya.
Naroon mo yan pagpajil niya mga umat al-Islam, hambok waktu insultan na manawan. Na insultan ini, nakalayo siya mga security guard yang marang di kato, mga sundalo niya. Mga sundalo niya mga umat al-Islam. Na nakalayo siya, mga sundalo niya na, kato siya pambuk kauman, ninambuk kauman niya na nag-iibadat mga santo-santo, nag-iibadat mga barhala. Na mga tao ini di sila makapangayo ngayo mga barhala nila yung pangwayroon tao, hinangon nila suluhan. Iali lang sin Tagalog biyaw, na may ko. Nasagawin sultan ini, yukutan na. Unyo ako lang, sumbayon kolong niya. Ipagkurba lang simbasa biyaw, na. Sumbayon kolong niya, hinangon na mo suluhan. Habat daso paya, tayo maunindoan na mo si mga Tuhan na mo ini. Nalong sin sultan, di niyo ako kakilahanin ako ini sultan. Naway pagkila si mataw ini. Wayrong pagkila. Maalus ko malong si basa biyahon, mataw ini. Uy, na may sampasakan sultan, mas marayaw na tud sultan ko. Makusog inuno. Makusog lang nga induko mumadto. Amo imahinang suluhan. Allahu Akbar. Nabihad to ini ng pagsakalisong man siya sumbayon kaylo, kita yung bakul niya. Kita yung bakul niya. Utod. Kita yung bakul niya utod mga umat al-Islam. Na piyuklasan siya. May tanyo ako lang nga piyuklasan. Lang nga di ko makajari lang nga sumbayo, meta kulang ko. Atin niya kulang ko, nautod yung bakul mo. Pasalong nga bang kayo mga patuhan na mo ini, pa mga barhala na mo ini, na kulang din sabing pagtema sino, sinduan na, biyan saan. Naroon mayan mga umat al-Islam, na piyaig siya, si mga tao ini, piyaig na sa si mga tao ini, sampil miyanaw na sa, doon manharan palong simba sabiyaon, on the way, doon sa on the way of love, bukun. Naroon man namin, haran na siya niya manaw-manaw, kaya tumtuman niya kay Loino, aki kanya si Prime Minister niya. Sa meta, kita ba, nikmat sibi amin bakul ini, kaya kantiyan si nikmat dakul amunin kabuhi. Allahu Akbar, bihana. Naroon man kaya tumtuman niya, inagi si Prime Minister niya, long bihan, way siya di mayrik papalasyo niya sa, di mayrik siya pajil. Manto pa, bakay niya tulaga. Doon mayan suyan niya ng bakay niya yung, bunar tilo nga bakay na rin. Ingkatalo nga sinamin, magjatulo nga kabuhi ita ini ikarayaw ka to. May kautan mo, sin ikarayaw to, anay ko masusa. Allahu Akbar. Kanay ko masusa. Nalong, yuyumbian ni namin Prime Minister niya, nalong sin Sultan, hari tapakulong niya, mapago halom sinjil. Uno waha isablong nakawa karayawan mo, hawak tutako na jil. Law sin Sultan. Na. Kaya taway nuno, imbya bakay niya inilag halom sinjil. Nalaw niya Sultan. Di kita lang nga maguno. Di kita lang nga magbutas, dumad daw nag-aakad kita. Dawang kita lang nga nag-aakad. Nakakadto kita pamuk man yadto. Den ikaw kulang uto din lima mo, na ako'y masumbay, kumplita ko. Ako'y masumbay, ang kanakyara yaw lang ino, najil ako. Napajil mo, kita mo mga umatal sila. Mangkan na, nahinang ni'matin najil siya, may ta. Apangatod tabi, ikaw nung sinakal, may ta ako'y ni piajil, at mabihad to. Sa kalito'y aunto'y, aulihan niya biya mahinang sabab, hikamula ka, tuang kan na inhikmat sin Allah, di na to, di abutan akun nun simpikilan singkitan ng mga umat Islam. Bihan ng umat al-Islam. Dari nga sabab yan ikato ni hinapusan niya, palisag pila ini. Beta man ka maway break ini. Ini kato niya, ami mangdahi kato taniyo, hasab sin pagpamando ka na to, hamanga ni'mat sin Allahu ta'ala yanog harak kato tanong sin Allah, al-qiyamu bi syukrillahi subhanahu wa ta'ala lang sin Sheikh Salih Al-Usaimi hafidhahullah. Amunain, hasab sin pagpamandugat ha mga nikmat, yanog harak kato taniyo sin Allahu Ta'ala, dihay ni mangindahi kato taniyo. Sino no? Hikapagsyukur ta pa Allah. Ta mo ko niyan. Ame ko. Stads. Hikapagsyukur ta hauno pa Allah subhanahu wa ta'ala. Makita ko miskin bihan, atawa makita ko tao namumut basura, Allahu Akbar. Makapagsyukur ni sab ko, makapamandu ako ani nikmat sin Allah. Alhamdulillah, liapas ako sin Allah ta'ala, bukod ba simbiyaw ng tang.
Nakita mo, makapagsyukur ko pa Allah Ta'ala. Wala na to kaingatan mga umat al-Islam in pagsyukur. Ini atud-aturon na to, sibi-sibi palkala. Wala na to kaingatan in pagsyukurin ini hambuk din nga mga hikarida, iba ni kala sa katutan yung sin Allah. Ay nahuon, isinagbayta tuan, Allah subhanahu wa ta'ala nagbayta halam sing Quran niya. Parman sin Allah Ta'ala, wa in tashkuru yardahu lakum. Parman sin Allah Ta'ala, bang kamu magsyukur, hamang nikmat sin Allah Ta'ala, yardahu lakum. Mahinang sabab yadto, hikarida, kanyo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nari nga sabab yung mga umat al-Islam, mangindahi kato tanyad to amyat ni katunay hinapusan. Sino no? Simpagpamanduga na to, hamang nikmat sin Allah Ta'ala, amo niya uni manubdui kato tanyo hikatunia, pahikapagsyukur na to, hanikmat sin Allah Ta'ala dihil kato tanyo. Sabab mayta, mga umat al-Islam, bangin tao, nakapagsyukur na siya pa Allah Ta'ala na nakahinang sa sinamal ibadat sa lagu-lagu. Sabab may tabi asin salawat kabalikan lang si mas-mas, na impagsyukur ini ibadat, na impagsyukur ini deng nga mga karidaan sin Allah. Nabangin hinang yang karidaan sin Allah, hambuk deng nga mga ibadat. Amo yan, ang kanabang kita makaun, umiyang kita alhamdulillah. Ang syukur kita pa Allah Ta'ala, bakun umiyang biyak taman na sa jayan. Biat tuwihan, biat tahay na sa jabihan. Pagsyukur ko pa Allah Ta'ala, maroon na akong pagkitatahay. Ang kita nananahay na. Umuyan mga umat al-Islam. Pagsyukuran na ito pa Allah subhanahu wa ta'ala. Naringa sabab yang parman sin Allah Ta'ala, washkuru ni'matallahi in kuntum iyahu ta'budun. Yarina. Pagsyukur kamu pa Allah, mga nikmat, yan ugara kanin sin Allah. Nagkumanin Allah Ta'ala sin Quran. Sakala di ra magkakadin tao. Di ra magkakadin manusia. Amo ikaw tan mo di. Na pagsyukur kamu ha mga nikmat sin Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum iyahu ta'budun. Bang in kaunan nyo nag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, mga umat al-Islam. Damikian mga umat al-Islam. Suway nato to di pagsyukur yung mga nikmat, yan ughara sin Allah subhanahu wa ta'ala katutaniyo. Karena may sabab in pagsyukur ha mga nikmat, yan ughara katutaniyo sin Allah, ini mga umat al-Islam. Mahinang sabab, sinamuin hikadugang pa sin Allah ta'ala ha mga nikmat, yan ughara katutaniyo. Bihan. Bihan asin parman sin Allah ta'ala surat Ibrahim. Wa idh ta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Parman sin Allah nang daki kato taniw hatungod sin parkala pagsyukur. Nabang kita niyo nagsyukur ha mga nikmat sin Allah ta'ala yano gara kato taniw misaning kao ng tiyo-tiyo la azidannakum na tanto-tanto lang sin Allah ta'ala dugangan namo pa kaniyo mga nikmat yan yano gara ko kanilang sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan mga umat al-Islam, patubtubo na ito na sa jaran dihay ni muna na mahaba pa yung sabuton sing kita niyo sa kawa narakala pa kasayon tumalis ka tagdo na sindong so kira na magmapda ko man mga umat al-Islam bang sa upama onde nga mga lilalaw nga sing kami amuin wayron na kaamo atawa ka nakaliw na hasara nasal dere mga kaguruan sing kita niyo inshallah sahabi unda kuman kami sababing kita niyo ni manuntot ilmu murid na bihantang nag-anad-anad sa jamang bisar mga ikutanal ni inshallah bang mayan patap-tapon sin Allah ta'ala pagibadat sing kita niyo sambil nasadya kita niyo mui paliang lahad pakubul sing kita niyo subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.